The third unit which we completed is about the working capital, where the working capital is being described as the decisions which are taken for the, you can say, for a short term. The short term here means the period of less than 1 year. The decisions for those assets which are taken for less than 1 year are known as the working capital decision. So in business, we take up various decisions. The first one is the working capital, like the short-term decisions, and the long-term decisions are the decisions which are taking for the financial assets more than 1 year. So they come under the category of the capital budgeting. Okay, something that is related to, you can say, for a long scale. So that is the capital budgeting. So budget, as all of we know, what is a budget? It is basically a financial plan where we plan like for all our expenses and revenues, like, okay, this will be my expenses for the year and this will be my revenues for the year. And we basically plan in the business, only then we can proceed. So basically you can say the this budget is about, like, you predetermined your these are the expenses that will be there. You basically predict that, okay, not predict, or you can say you predetermined it on the basis of your past data. So that is your budget. Okay, so whatever long-term investment decision, they are known as the capital budgeting decision. So what you do in the capital budgeting, we means planning for the capital expenditure, like acquisition of capital assets such as new building, new machinery, or a new project. So that are the capital budgeting decisions. So they are very crucial in nature because it involves a large amount of funds. Okay, this is not something that you take a decision today and then you can basically reverse it. No, because these are basically not, they are irreversible. You can't reverse them because the amount that is being involved is a huge amount, and plus the timing that is being there is a lot, you can say, on a large scale. These are the not for 1 year or a year, that, but they have the implication for a longer duration of a time. So basically they are na irrevocable decisions. So the process through which we project are evaluated are known as the capital budgeting. We basically evaluate our projects. Okay, in my coming years, this will be my expenditure and I'll be able to make out these profit for the coming year. So that is known as the budgeting. So it is basically, you can say, a long-term planning for making and financing proposed capital outlay. Like what will be your inflows of the cash and what will be your cash outflow. So that comes under the category of the capital budgeting. So capital budgeting, everything that is related to the long term come under the category of the capital budgeting. Okay. So these, you can say, the decision here, investment are basically for the time period ranging from more than 2 to 20 years. So in the capital budgeting, the system of capital budgeting is employed to evaluate the expenditure which involve current outlays, because they are likely to produce benefit over a period of a time longer than 1 year. So the outlay, you can say, cash inflow and outflow are more than 1 year. So that is basically the capital budgeting. Now, what are the features of the capital budgeting? The first one that is there is the long-term effect. So as I told you, these decisions have a long-term effect on the future profitability. Like what will be your future depend upon how this budgeting is being done by you. If you have planned accordingly, then obviously your budget, your company will be able to make out the profit. But if you are not able to basically plan accordingly, then your company is going to make a loss because you haven't planned accordingly. So you need to plan, and these decisions basically have a long-term effect. If you planned very well, then the company is going to make out a profit, and then the company is going to be, you can say, it will be a successful business for you. Then it involves a high degree of a risk. So a high degree of a risk because first thing is that these decisions, as I told you, are irreversible. You can't reverse them so easily because the amount which is being involved is a huge amount. And secondly, these are for a long period. So that is why they are a very bit risky. If you have taken up any capital budgeting decision on a wrong
scenario, then it will be a loss for you. So you need to plan it very carefully when you are taking up in any capital budgeting decision. Suppose you start up with a project, okay? Now you know that your company in which you are producing, you require a huge amount of, suppose आपने कोई company बनाया, and that company being require उसका एक requirement है that it need to be a near a water source, and you plan it, okay ठीक है water source के पास होना चाहिए था, but still you decided to locate it in Jaipur. So it will be a blunder for your company, because once you have set up your plant, you will not be able to move your project, and because of the water scarcity your project will suffer. So that is why it will be a bit risky, because ये तो नहीं है आज आपने प्रोजेक्ट जयपुर में लगाया अगले दिन कहीं पे और लेके जाओगे, no, you are not able to make that. But this will basically impact your decision, and this will be basically risky for you to involve in such sort of a business. Okay, then huge funds. See, whatsoever funds are invested in the fixed asset like land, machinery, plant, and building, so these require a huge amount. So for that, a company basically require, you can say, bank loans. It go for the loan facilities and all. So once this, you can say, the capital budgeting, so इतना सारा फंड आपको चाहिए, आप उसके लिए बैंक लोन भी लेते हो, बाहर से भी अरेंज करते हो. So that is why you need to be very carefully when you are working on the capital budgeting decision. As I told you, these are irreversible, because once, okay, as I told you कि आपने एक प्रोजेक्ट चाहिए था आपको लगाना जो आपको पानी के सोर्स के पास चाहिए था, बट आपने फिर भी जयपुर में प्लान कर दिया. अभी ये तो नहीं है आपने ह्यूज इन्वेस्टमेंट, लाइक आपने वहां पे 1 crore इन्वेस्ट कर दिया. No, it is not possible to basically shut down that business in a month and then start up with a new project in the area where the water availability is there. You can't do so, because अगर जो आपने बिल्डिंग लगाई है, जो आपने प्लांट एंड मशीनरी लगाया, वो इतना ज्यादा ह्यूज इन्वेस्टमेंट होगा, then you need to sell it, and it's not easy to sell such sort of a buildings and machinery at a very easily, because इतना ज्यादा फंड रिक्वायर होता है, तो आपको उतनी बड़ी पार्टी भी चाहिए जो इजीली लेने के लिए एग्री हो. सो दैट इज व्हाई इट रिक्वायर्स अ ह्यूज अमाउंट, एंड these are the irreversible decision. These are the more difficult decision. Why these are the decision are difficult? Because whenever you plan for the future, whenever you plan for a future, we take the data from the past, okay, this will be the scenario and we can work on that. But you can't predict your future very you can say accurately. Future is always unpredictable. So because of that, you can say uncertainty, your business decisions are very difficult to be taken. Then impact on the future firm's future competitive strength. So what does it mean, impact on firm's future competitive strength? Means these decisions determine future profit and hence affect the competitive strength. As I told you, अगर आपने कैपिटल बजटिंग का डिसीजन अच्छे से लिया, आपने डिसाइड किया, ओके दिस इज द अमाउंट आई एम गोइंग टू इन्वेस्ट इट, एंड यू हैव प्लान्ड अकॉर्डिंगली, यू हैव प्लान्ड योर इंडस्ट्री इन अ एरिया जहाँ पे आपको रॉ मटेरियल, सेल्स के लिए मार्केट, सब चीजें इजीली अवेलेबल है, तो ऑब्वियसली इट विल बी अ स्ट्रेंथ फॉर योर कंपनी, एंड यू विल बी इन अ विन विन सिचुएशन, यू विल बी हैविंग द प्रॉफिट फॉर द कंपनी. सेम वे अगर आपने वो ध्यान में नहीं दिया और आपने वो कंपनी ऐसी जगह पे लगा दी जहाँ पे रॉ मटेरियल मिलना भी मुश्किल हो रहा है, मार्केट भी नहीं मिल रही है, सो इट विल बेसिकली इम्पैक्ट योर स्ट्रेंथ एंड यू विल फेस अ लॉस. सो इट how your company make profits and loss, it is greatly, you can say, influenced by the capital budgeting decision, how accurately you are making those capital budgeting decisions. Then impact on the cost structure. What does the impact on the cost structure means? Like a firm commits itself to fixed assets like supervision, insurance, etc. If investment doesn't get anticipated profit, so future profitability will be affected, because on the basis of future, हम future के basis पे plan करते हैं, ठीक है, मुझे इतना dividend pay करना है, मुझे इतना rent pay करना है, मुझे इतना लोगों को salary pay करना है. But if you are not able to make that profit because of your decisions, then you will have to face the loss and your future will be not that profitable which you have predicted to be. So this is how the capital budgeting works. So as I explained you what is a budget, what is a capital budgeting,
And these are the features of the capital budgeting. Now coming on to, there are various types of investment decision which are taken by the firm. So once you are in a firm, okay, think of a business perspective कि आपको क्या क्या decision लेने होंगे. Any one of you can tell me, like what sort of a decision you need to take up as a person? If you are in a business, you have to take various capital budgeting decisions. So what will be those capital budgeting decisions? Will it be a one time? क्या आपको वो decision सिर्फ एक ही बार लेने पड़ेंगे या बार बार लेने पड़ेंगे? Tell me. Any one of you? Like, see, capital budgeting, as I told you, either it may be like you have to take the decision, like if you have to start up a new business, if you are into a new business, like for that you require land and building, plant and machinery. So this will be a capital investment decision. Other is like you have already established your plan, but still you need to take some decision. ठीक है, एक तो है कि आपने बिल्कुल ही नया प्रोजेक्ट लगाया, आपको उसके लिए डिसीजन लेना है, तो वो आपका कैपिटल बजटिंग डिसीजन हो गया. एक डिसीजन है दैट यू हैव ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड योर प्लांट, आपका प्लांट ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड है, बट स्टिल यू नीड टू सम डिसीजन. कैसे? लाइक एक्सपेंशन. So expansion is something where you are basically increasing your production capacity. Suppose you are just okay, so it will be like expansion. Expansion is like you are into the production of something. आपने कोई भी प्लांट है अभी, जैसे ठीक है, आप पहले बिल्डिंग, आप कोई प्लांट किसी फैक्ट्री में थी, आपका पहले प्रोडक्शन था 10,000 यूनिट्स, फिर आपकी कंपनी एस्टैब्लिश्ड हो गई, तो आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी अभी क्या है, आपकी वो बढ़ गई, डिमांड बढ़ गई. नाउ फ्रॉम 10,000 इट इज इंक्रीज टू 20,000. तो उसके लिए बेटा आपको अपनी एक्सपेंशन करनी पड़ेगी, प्रोडक्शन कैपेसिटी. अर्लियर हो सकता है आप अपनी एक ही यूनिट चलाते हो, लाइक यू मे बी रनिंग ओनली वन शिफ्ट. नाउ बिकॉज ऑफ योर इंक्रीज डिमांड, व्हाट यू हैव टू डू इज यू विल हैव टू बेसिकली रन 2-3 शिफ्ट्स. सो दैट इज हाउ यू नीड टू एक्सपैंड. अभी आप एक्सपैंड करोगे, आपको 2 शिफ्ट चलानी पड़ेंगी, तो उसके लिए भी आपको मशीनरी अलग, या फिर क्या हो सकता है कि आपकी ऑलरेडी इतनी मशीनरी तो थी आपके पास, बट आपको प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ानी पड़ेगी, मींस आपको और प्लांट सेटअप करना पड़ेगा या और मशीनरी लेनी पड़ेगी, सो दैट यू कैन इंक्रीज योर प्रोडक्शन कैपेसिटी. सो दैट इज व्हाट इज नोन एज द एक्सपेंशन. इज इट क्लियर? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, so that is the expansion. Now coming on to the diversification. बेटा नाम से क्लियर होता है डाइवर्सिफाई करना है. डाइवर्सिफिकेशन मींस कैसे रहता है, अभी बहुत बार होता है, हम देखते हैं कि लेट मी गिव यू अ वेरी प्रैक्टिकल एग्जांपल, कि अभी आपने इस टाइम में देखा ड्यूरिंग दिस पैंडेमिक, मोस्ट ऑफ द कंपनीज हु आर नॉट अर्लियर इनटू सैनिटाइजर्स now have come up with this diversification. बहुत सी कंपनीज जो पहले इसमें नहीं थी, सैनिटाइजर्स नहीं बनाती थी या डिसइंफेक्शन नहीं बनाती थी, अभी उन्होंने भी शुरू कर दिया. Why? Because they have diversified their business, because they think कि this will be something which will be very beneficial for them for the coming years. So they diversified that business. Okay, अभी एक एग्जांपल देती हूँ. If you look into the scenario, तो अभी क्या हुआ उसके साथ, आपका बिजनेस आपने डाइवर्सिफाई कर दिया, आपने नया चेन बना लिया, बट उसके लिए अभी जब आप डाइवर्सिफाई करते हो, उसके लिए नया प्लांट सेटअप करना, उसके लिए नई बिल्डिंग लगाना, उसके लिए नए यू कैन से मशीनरी सेटअप करना. सो दीज आर द वेरियस टाइप्स ऑफ द कैपिटल बजटिंग डिसीजंस आल्सो, बिकॉज अब आपने डाइवर्सिफाई कर दिया, देन आल्सो यू नीड टू एड टू द कैपिटल बजटिंग डिसीजंस. ओके, तो अब आपको डाइवर्सिफाई क्या किया, तो आपको तब भी तो नया प्लांट और नई बिल्डिंग एंड मशीनरी बेटा सेटअप करनी पड़ेगी. सो दिस इज आल्सो कम अंडर द this capital budgeting decision. Then is the replacement. So replacement here means like some plant in building,
आपने बहुत देर तक अगर एक मशीनरी को रखा, बेटा वो थोड़े देर टाइम के बाद वर्न आउट हो जाती है, जिसको हम डेप्रिशिएट करते हैं। एक मशीनरी 10 साल के बाद मान लो वो खत्म होगी, सो यू नीड टू रिप्लेस दैट, you need to purchase a new one and then you need to replace that, so that replacement cost will also come under the capital budgeting only. So मैं आपको ये बता रही हूँ कि अगर तो आप नया प्लांट सेटअप कर रहे हो तब भी आपको कैपिटल बजटिंग डिसीजन लेने हैं, और आपका अगर एग्जिस्टिंग प्लांट है जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड है तब भी आपको बहुत सारे डिसीजन जो है कैपिटल बजटिंग के अंडर लेने पड़ते हैं. Then come the modernization. So what is the modernization over here means? Like the use of new technology. Okay, earlier when you see the scenario of the post 70s, the machineries that were used were not such. Okay, now more companies are coming with automation. Okay, so the capital intensive industries are coming up. So you need to modernize your plants so that you can also face the competition. तो competition के लिए आपको भी अपने कंपटीशन फेस करना है. सो व्हाट यू नीड टू मॉडर्नाइज योर प्लांट्स, यू नीड टू फॉलो द न्यू टेक्नोलॉजी, यू नीड टू गिव द एडवांसमेंट इन द टेक्नोलॉजी. तो वो सब करने के लिए आपको क्या रहेगा, ये सब डिसीजंस लेने पड़ेंगे. लाइक मॉडर्नाइज करना पड़ेगा अपने प्लांट एंड मशीनरी को. देन यू नीड टू सेट अप विद द न्यू machineries which are latest with the technology which can increase your profitability. So these decisions come under the capital budgeting. Is it clear? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. See, this is the one category of the capital budgeting decision. Now there is one more category that is there is like that you can classify them on the basis of the manner of selection. So that will be like independent investment decision. So what is the independent investment decision? अगर आपको कोई भी एक प्लांट सेटअप करना है, आपको एक डिसीजन लेना है, ओके ईदर आई हैव टू सेट अप माय प्लांट और नॉट, देन व्हाट यू विल टेक? एनी वन ऑफ यू, अगर मैं बेटा आपको एक बोलती हूँ कि चलो ठीक है आज के टाइम में आपको कल जाके वहां पे एक सोप फैक्ट्री लगाना है, तो आप कैसे डिसाइड करोगे कि मुझे वो लगाना है या नहीं लगाना? आप क्या देखोगे बेटा उसमें? मार्केट देखना पड़ेगा. ओके, मार्केट देखना होगा. और वहां पर डिमांड है क्या नहीं? ओके बेटा, हम सबसे पहले अगर हमें प्रोजेक्ट लगाना है या नहीं, तो हम सबसे पहले देखेंगे कि हमारी लगाने की कॉस्ट कितनी आ रही है. ठीक है, हमें एक नया प्लांट लगाने में कितनी कॉस्ट आ रही है. सपोज मेरा एक नया प्रोजेक्ट लगाने में मुझे 50 लाख कॉस्ट आ रही है, देन आई विल बेसिकली प्रेडिक्ट कि मुझे उससे कितना बेनिफिट होने वाला है. ठीक है, on the basis of that cost and benefit analysis I will take a decision either I have to set that plant or not. ठीक है, Yes, ma'am. ठीक है ना. अगर हमें प्रॉफिट होगा बेटा तभी हम लेंगे. ठीक है, हम मानते हैं कि स्टार्टिंग ईयर्स में इतना प्रॉफिट नहीं होता, बट स्टिल वी फील ओके इन कमिंग ईयर इट विल बी देयर, और ईदर इट शुड बी समथिंग जो हमारी कॉस्ट तो रिकवर करे. सो on the basis of that we take a decision. So this is your independent decision, like either you have to set up a plant or you have not to set up the plant. Okay, this is your independent decision. Then coming on to the next, that is the mutually exclusive decision. So the mutually exclusive decision means like two decisions are mutually dependent upon each other. So when you select one, it will obviously mean that you reject the other. I'll give you an example. Suppose there are two plants, A or B. If you see, okay, I am getting more benefit from plant A and my cost is less, but from plant B my benefit is less, I accept. मैंने A को accept कर लिया क्योंकि मुझे उससे benefit ज्यादा मिल रहा था. तो obviously it means that I have rejected the decision of B. So that is mutually dependent. That means A को accept करने से दूसरा अपने आप आपका reject हो गया. Is it clear? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Then is the contingent investment decision. So the contingent investment decision means that on a happening of a certain event, contingent means किसी event के होने पे, like if you set up your plant in a rural area, ठीक है, अब आपने वहां पे सेटअप कर दिया, आपने प्लांट सेटअप कर दिया, फिर आपको क्या लगेगा वहां से बार बार रॉ मटेरियल लेके जाना है या मार्केटिंग के लिए प्रोडक्ट्स लेके आने हैं, तो आप क्या करोगे, वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर आपको डेवलप करना पड़ेगा. कैसे? रोड्स बनानी पड़ेंगी कि थोड़ा मुझे आने जाने के लिए सामान को इजी हो जाए. देन यू नीड टू स्टार्ट अप विद द यू कैन से अदर फैसिलिटी. कैसे? अभी वहां पे इनबिल्ट में आपको थोड़ा मेडिकल फैसिलिटीज देखनी पड़ेंगी. सो दीज आर कंटिजेंट. Because of one decision you have to follow the other one, that is the contingent. Okay, that is the additional investment that you are taking
in the remote area. ठीक है, बिकॉज अब आपने वहां पे सेटअप कर लिया तो ऑब्वियसली अब आपका स्टाफ वहां पे है तो आपको थोड़ी फैसिलिटीज तो बेटा प्रोवाइड करने पड़ेंगी ना. दैट इज द कंटीजेंट इन्वेस्टमेंट डिसीजन. इज इट क्लियर? Yes, ma'am. Okay, let me have Yes, water. Just a second. Okay. Then we need to follow a proper capital budgeting process. Capital budgeting की एक पूरी process होती है. What is that? An organization need to first identify an investment opportunity. अभी कैसे हैं आप इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी देखते हो? इज इट, यू कैन से, कैन बी एनीथिंग, लाइक अगर आपको नया प्लांट सेटअप करना है या एक्सपेंशन करना है या डाइवर्सिफिकेशन करना है, यू नीड टू फर्स्ट आइडेंटिफाई कि हमें किस चीज में इन्वेस्ट करना है. व्हाट इज योर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी? द फर्स्ट थिंग दैट इज द स्टार्टिंग पॉइंट हियर इज you first need to identify that investment opportunity. Okay, it may be expansion, it may be diversification, it may be a new plant. So that comes under the, you can say, the setting up of the new plant. Then you need to evaluate that project. The evaluation of the project means that it can be two steps. First, the cost and benefits of the project are estimated in terms of cash inflow, and secondly, the desirability of the project. Like you take it, you evaluate the project, what will be the inflow and what will be the outflow. You basically predict that, and on the basis of that, you evaluate your project. Like what will be your scenario, कितना आपका inflow आने वाला है, कितना आपका outflow जाने वाला है, and on the basis of that you evaluate your project, either it is beneficial for you or not, either you should invest it in it or you should avoid it. So this basically become the selection criteria to judge the desirability of the project, like what benefits it will generate for you as a project. And then is the selection of the project. So the selection of the project mean, like once you evaluate, then you select, okay, this is a project, you have two projects with you, then you evaluate both the project A and B, and on the basis of that, then you select one. Okay, this is the project which I am going to proceed with. So that is your selection of the project. So the project which will basically give you, or you can say generate more funds for you, you will basically invest in that project. So that come under the selection of the project. You basically select that project. Now at the last that you will need to do is the execution of the project. So execution of the project means once a project is being with you, then you need to basically start up with that project, and then you need to implement that project. So the basically you can say you see the inflows and the outflow, then you select, and then you evaluate. Execution here means that is the actual stage where the project is being finalized and it is converted into the project stage. तो आप उसको execute करते हो उस project को. Okay, now in this capital budgeting we will proceed with the two methods, traditional method and the modern method. ये सब आपका बेटा अभी practical में आएगा कि जो हम numerical aspects लेंगे. So the first thing that will be there is the payback period, जो traditional के अंडर आता है, और accounting rate of return. Okay, ये दोनों आपके अंडर आते हैं किसके? Traditional method के. So there is one more name that is known for this, that is known as the non-discounted cash outflow. इस method को हम non-discounted cash outflow भी बोलते हैं. Why we say so? Because cash inflow during the entire time of this project, it doesn't take the time value. जो बेटा traditional method होते हैं उनमें time value को हम consider नहीं करते, इसीलिए इनको non-discounted कैश फ्लो भी बोलते हैं. ठीक है,
मॉडर्न जितने भी मेथड है, नेट प्रेजेंट वैल्यू, प्रॉफिटेबिलिटी, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, they take into consideration the time value of the money. Okay, so we will take all these practical one by one. Before that, I'll explain you one more thing, that is there is the importance of the capital budgeting. As I explained you, okay, what is capital budgeting, what are the decisions which we take under this. Now you need to answer me like, what is the importance of the capital budgeting, why it is being very important? Tell me. See, the capital budgeting decisions are very important because they involve a huge amount of funds. So once you are investing in that, so this will represent your future course of business. Either you are going to make the profit or you are going to make a loss. So this is why these are very important, because this require a huge amount. So that is why they are very, very important. And then the effect of, you can say, the capital budgeting will be felt by firm over a long period. This is not something that will be there for 1 year or 2 years. That will be for a basically a longer span. Example, like if a particular plant has been purchased by a company to start up a new product, the company will be like, you can say, it will invest the funds for that for not only for 1 year. It will be a burden for the company for the coming years also. So that is the, you can say, it is basically the investment for the coming years also. And the capital budgeting decision requires the future events which are basically uncertain. So you can't predict them in a very certain way, but obviously these are the decisions which are to be taken with the utmost care. Okay, you can only predetermine it, you can't be 100% sure. 100% surety तो बेटा आप नहीं ले सकते ना कि ऐसा ही होने वाला है. No, you can't take that decision because these are the decisions which are future, which is always unpredictable. You are taking decision for that, so that is why you need to take the decision with the care. So this is why it is very important to take utmost care while you are taking up the decisions. Now there is one topic that you can say, what is the reason for the capital investment, like why the capital investment has become so important in these coming scenario, or you can say in today's scenario, why it is very important. First, like project which are means to maintain or improve the profitability. So whenever you start up with any project and you result in a cost reduction, so it will basically increase your earnings. आप अगर किसी प्रोजेक्ट को अच्छे से प्लान करके रखते हो तो उसमें क्या रहता है बेटा, आपकी कॉस्ट जो है वो रिड्यूस हो जाती है और जो आपकी अर्निंग्स है ना वो इंक्रीज हो जाती है. सो इट विल बेसिकली generate more revenues for you. Okay, then profitable projects for which profitability, अभी कुछ डिसीजन तो हम इसलिए लेते हैं कि ठीक है ये प्रॉफिटेबल होने के लिए हमें ये कैपिटल बजटिंग के डिसीजन लेने हैं. कुछ प्रोजेक्ट्स हम इसलिए लेते हैं कि ठीक है वी हैव टू फाइंड आउट फ्रॉम द टू ऑप्शंस, लाइक वेलफेयर के प्रोजेक्ट्स हैं, एजुकेशनल प्रोजेक्ट्स हैं, सो वी नीड टू प्लान देम आल्सो. सो फॉर बोथ दिस डिसीजन this is very important to take up with the capital budgeting decision in particular. So that is the why it is very important for the capital budgeting. Now coming up to the first decision, first is the payback period. As I told you the name itself, it is a discounted payback period method. ये non discounted beta cash flow होते हैं method, traditional methods जो होते हैं, because it doesn't take into account the time value of money. Okay, so the first one is the payback period. Payback period में क्या रहता है? It is the time required to recover the initial investment in a project. कितना टाइम लगेगा आपने जिस प्रोजेक्ट में कितना इनिशियली पैसा लगाया है उसको रिकवर करने के लिए, दैट इज द पे बैक पीरियड मेथड. ठीक है, अभी इसका सिंपल रहता है बेटा. फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि पे बैक पीरियड कैलकुलेट करना या अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न जो भी ट्रेडिशनल मेथड है वो बहुत सिंपल और इजी है कैलकुलेट करना, बिकॉज टाइम वैल्यू को वो कंसिडर नहीं करते. सेकेंड, payback period provide further improvement over the accounting rate of return. accounting rate of return में बहुत सारे डिफॉल्ट है, उससे बेटर है payback period
but reduces the possibility of loss on account of obsolescence. ठीक है, अभी ये account of obsolescence means कि अगर कोई प्रोजेक्ट आपको लगता है कि हाँ आगे जाके काम नहीं आने वाला, उस मेथड में ये बहुत ज्यादा काम आता है, that is a payback period. But the major default that lies with this method is like that it ignores the time value of money. As I told you that the money received today will have more value than the money received in future. जो पैसा आज आपको मिलता है उसकी वैल्यू ज्यादा होती है rather than the वो पैसा जो आपको कल मिलने वाला है. So that is known as the time value of money. But here we only take into account the future scenario, but we doesn't take the time value of money into consideration. It ignores all the cash flow after the payback period. तो जितने भी कैश फ्लो होने वाले हैं आफ्टर पेबैक पीरियड, ये उनको ध्यान में नहीं देता, सिर्फ पेबैक पीरियड तक की कैलकुलेशन करता है, उसके बाद की जो कैलकुलेशन है उस पर ध्यान नहीं देता है. ठीक है, अभी बेटा इसका सिंपल फॉर्मूला रहता है पेबैक पीरियड का. इज इट क्लियर टू एवरीवन? आर यू एबल टू व्यू द फॉर्मूला व्हिच इज बीइंग रिटन? जो फॉर्मूला लिखा है बेटा नजर आ रहा है? यस मैम. ठीक है, तो फॉर्मूला ma'am. बेटा सिंपल है. अगर आपका पेबैक पीरियड जो है, अगर दो ऑप्शंस रहते हैं, अगर तो कैश इनफ्लो इक्वल है, इसका भी आपको जब मैं एग्जांपल करके दिखाऊंगी आपको समझ में आएगा. अगर तो इक्वल है तो सिंपल फॉर्मूला रहता है इनिशियल इन्वेस्टमेंट डिवाइडेड बाय एनुअल कैश इनफ्लोज. ठीक है, सिंपल डिवीजन रहता है. बट अगर आपका वो मेथड जिसको आप बोलो कि अगर आपकी इन्वेस्टमेंट इक्वल नहीं है, अनइवन है, तो उसमें क्या रहता है, अर्ली ईयर्स जिनमें आपका इन्वेस्टमेंट पूरा कवर हो रहा है प्लस अमाउंट कितना रिकवर करने के लिए रह गया, दैट इज द बी. बी हियर मींस कितना अमाउंट रिकवर करने के लिए रह गया. सपोज आपकी 20,000 की इन्वेस्टमेंट थी, आपने इनिशियल ईयर ई में 19,000 रिकवर कर लिया. अभी बी में क्या आएगा, कितना रह गया, कितना रह गया, 20,000 इन्वेस्ट था, 19,000 आपको रिकवर हो गया, तो कितना रह गया, 1,000 रह गया. सो बी विल इम्प्लीमेंट द 1,000 and C will be the cash inflow during the recovery phase. मतलब next time, next year में कितना cash flow हो रहा है. So that will be the formula if the cash inflows are uneven. It will become more clear once I start with the numerical. So that is why once I start with the numerical, ये आपको और clear हो जाएगा. For the actual payback period, अगर आपको accept करना है या reject करना है, so that is the one thing which you need to remember कि accept और reject किस basis पे होता है. First acceptance will be on the like if the actual payback period, जो आपने actual payback period बेटा calculate किया, अगर वो less है predetermined से, it is better. Simple है, अगर जितना कम पेबैक पीरियड होता है उतना बेटर होता है. अगर आपको दो प्रोजेक्ट दिए हैं, एक का पेबैक पीरियड 4 इयर्स है, एक का 3 इयर्स है, तो 3 इयर्स वाला पेबैक पीरियड जो होता है वो ऑलवेज बेटर होता है. लेस द पेबैक पीरियड इट इज मोर बेनिफिशियल. इज इट क्लियर? And once I Yes, start ma'am. with this, yeah, numericals actually I have one with me, but I thought of completing with the theory today so that we can start with the numerical in the next chapter. Next, okay. So I think I have shared one PDF with assignments I have given you today. I think sir has given you that. आज मैंने assignments शेयर की थी सर के साथ, वो क्या सर ने आपके साथ शेयर कर दी क्या बेटा? No, ma'am. Okay, just a second, I'll explain once. Okay, I'll explain. मैंने जो आज आपको बेटा आपका वो दिया है असाइनमेंट, वो सिंपल है. एक तो मैंने आपको होम असाइनमेंट दिया है, दैट इज सिंपल, जो यूनिट हुए हैं उसके हिसाब से मैंने आपको दिया है. एक मैंने आपको दिया है असाइनमेंट, आपको एक पीपीटी बनाना है फ्रॉम एनी ऑफ द टॉपिक्स व्हिच वी हैव कवर्ड टिल नाउ. Although I have mentioned all the 5 units, you can take up any topic and prepare a PPT, maximum 10 slides. So you just need to discuss about those things which we have already discussed. Okay, you need to prepare a PPT for that. So this is basically the two assignment which I have given, which I have shared with sir. So maybe within a 1 or 2 days, sir will share with you. Okay. Okay, ma'am.
Okay, so one thing I want to ask from all of you is like we have covered with the capital structure. तो capital structure में कैसे already 3 तरह के numericals थे. So was it clear to every one of you or do you need a revision? Because first और third unit जो हमने किए थे उसका revision already हो गया था. इस unit का revision third unit का आपको कब चाहिए? अभी चाहिए या फिर fifth unit के बाद चाहिए? जो fourth unit मैंने कराया था बेटा capital structure का. I'll take up with the only जब मैं अभी उसका लूंगी बेटा revision तो I'll take up with the numericals only. So you want a revision now or you want me to complete with the fifth unit and then you need a revision? Complete with the because of revise क्या बोल रहे हो बेटा? फिफ्थ यूनिट के बाद ही करो मैम एक्सप्लेन फिर से. फिर से करूँ बेटा? Yes, ma'am. After completing it. यस After completing means जो अभी चल रहा है उसको complete करूँ फिर आपको revision दूं, ऐसा बोल रहे हो आप? After completing fifth unit. हाँ, this is the fifth unit only. So you want me to complete with the capital budgeting, then you need a revision for the fourth unit. ऐसा बोल रहे हो ना आप मुझे? Is it what you want to tell me? आप चाहते हो अभी जो मैं यूनिट कर रही हूँ वो कैपिटल बजटिंग है, पहले मैं उसको कंप्लीट करूँ फिर कैपिटल स्ट्रक्चर का वो लूँ रिवीजन, या पहले कैपिटल स्ट्रक्चर का रिवीजन चाहिए फिर कैपिटल बजटिंग चाहिए? I'm not able to understand like what you people want is. If any one of you can tell me, then it will be a great help. Anyone? I mean, मैम इस चैप्टर का रिवीजन फिफ्थ यूनिट के बाद चाहिए. ओके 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 ठीक है. तो अभी हम जो कर रहे हैं पहले हम ये कंप्लीट करेंगे, ठीक है? यस मैम. ओके ओके, यही मैं पूछ रही थी आपसे. ठीक है, अभी ये हो गया हमारा पे बैक पीरियड. ठीक है, अभी नेक्स्ट दैट इज देयर इज accounting rate of return. So what is the accounting rate of return? It is also known as the average rate of return. इसमें बेटा फॉर्मूला की कैलकुलेशन सिंपल रहती है. इसमें हम क्या करते हैं, it is basically you can say here the average return is taken for considering the project evaluation. We basically consider that we divide average annual accounting profit divided by the initial investment. Initial investment का मतलब होता है यहाँ पे starting investment plus closing investment divided by 2. So that is your average investment. वो हम इसमें लेते हैं. ठीक है, तो इसमें अभी हमारा डिसीजन कैसे रहता है, सेम है. मैंने आपको बताया एवरेज रेट रिटर्न हो या फिर प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स हो, ये दोनों के दोनों पे बैक पीरियड मेथड बहुत इजी थे. ठीक है, बिकॉज दे आर वेरी इजी. एंड इस मेथड में भी क्या रहता है, यू टेक इनटू कंसिडरेशन द कैश इनफ्लो, बट इट इज नॉट बेस्ड ऑन द टाइम वैल्यू ऑफ मनी. टाइम वैल्यू बेटा दोनों में ही नहीं लेता, ये इन दोनों का सबसे बड़ा ड्रॉबैक था. बट दे हैव टू टेक द टाइम वैल्यू ऑफ मनी व्हिच बोथ ऑफ देम आर नॉट टेकिंग. ओके, सो इट इग्नोर्स द इन्वेस्टमेंट पोटेंशियल. कितना इन्वेस्टमेंट पोटेंशियल है किसी प्रोजेक्ट में, इज इट पोटेंशियल मतलब क्या वो बेनिफिशियल है या नहीं है, तो वो उसको क्लियरली जज नहीं कर पा रहा था. सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट whether you have to accept it or reject it, तो आप कैसे करोगे? अगर आपका ARR that is the accounting rate of return is more than the required rate, then the project would be accepted. Okay? ओके मैम. ठीक है, इसमें डिसीजन इस बेसिस पे होता है बेटा. न्यूमेरिकल इसके बहुत इजी है, थ्योरी में मे बी आपको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है. Once I start with the numericals, it will become more and more clear for you, like how we have to proceed. So these two methods are basically the non-discounted cash flow techniques. Now we will come with the discounted cash flow technique. The first method, this is very important, and most of the time the question comes from the net present value or internal rate of return. इसके ऊपर ही ज्यादातर आपको न्यूमेरिकल रहता है. ठीक है, so the what is the formula net present value? It is a modern method for evaluating the project proposal.
So cash flows are considered with the time value. The best thing that is in this method is that it takes the time value of money. It doesn't take into account, although it take the cash inflow and the cash flow outflow also, but with the factor that is known as the टाइम वैल्यू ऑफ मनी. हर मेथड के लिए पीवी फैक्टर कैलकुलेट करते हैं हम, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर कैलकुलेट करते हैं, उसके बेसिस पे हम कैश आउटफ्लोज की और इनफ्लोज की वैल्यूज निकालते हैं. फिर हम देखते हैं क्या वो प्रोजेक्ट हमारे लिए प्रॉफिटेबल है या नहीं है. सो द फॉर्मूला इज सिंपल, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनफ्लो माइनस प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो. ठीक है, अगर आप इनफ्लो में से बेटा आउटफ्लो माइनस करोगे तो कब आपके लिए बेनिफिशियल होगा, ये तो नॉर्मल है. अगर इनफ्लो ज्यादा है तभी वो आपके लिए बेनिफिशियल है कोई चीज. अगर किसी से आप जनरेट ज्यादा कर रहे हो और आप उसको पे कम कर रहे हो तो ऑब्वियसली दैट थिंग विल बी beneficial for you. So that is why net present value is basically when your inflow is more, so it is more beneficial. Okay, अगर net present value आपकी positive है, it is always beneficial for you. So the benefit of this method is like it recognize the time value of money as I told you. हर मेथड इसमें कैसे रहता है, जो आपको कैश इनफ्लोज दिया रहता है उस पे हम पीवी फैक्टर का एक फॉर्मूला रहता है वो लगाते हैं और हर मेथड हर इनफ्लो की प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं. बट it ignores the time, it considers the total benefits which arise out of the proposal, because जब आप टाइम वैल्यू को दोगे तो आप टोटल बेनिफिट्स देख रहे हो ना, कितना आपको अचीव होने करना है. एंड दिस इज सिलेक्शन ऑफ म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट. अगर आपको दो प्रोजेक्ट्स दिए हैं ए और बी, then you can easily decide which project you have to accept and which you have to reject on the basis of this only. And then the one thing that is there is this method require a calculations. इसमें calculation ज़्यादा है, so it is difficult to calculate. And second thing that is there is it need the discount factor. जो discount factor है वो आपको provided होना चाहिए, तभी आप इसकी value calculate कर पाओगे. Okay. Then, as I told you, accepting the decision will be on the positivity of the net present value. If it is positive, you accept it. And if it is negative, you are not able to accept it. ठीक है, अभी मैंने ये 3 methods आपको describe किए हैं. The other 3 methods will be like internal rate of return, profitability method, and the discounted method. Okay, ये 3 methods हैं, वो भी मैं आपको explain करूंगी. Today I have completed with this only because वो 3 मेथड जो हैं वो तीनों के तीनों आपको थ्योरी में से कुछ भी पता नहीं चलेगा. That will be able to, you will be able to understand only after I'll give you an example of a numerical aspect. Okay, for today I'll start with one first numerical. एक numerical लेती हूँ बेटा, उससे आपको payback period समझ में आ जाएगा. Just give me a second, I'll share. Okay. See, in this question, see, in this one, what you have to do is payback period method. So what is the payback period method? In this year, if you can see into the question,
What is given? Like you are expected to cost 12 lakh. Okay. It is a Yes, project that is expected to cost, that is your inflow. Okay. And you have an expected life of 5 years. So ये आपको question में दिया है. Now you have to calculate the payback period. तो सबसे पहले बेटा payback period के लिए क्या रहता है, हम cumulative cash inflow निकाल लेते हैं this way. पहले ईयर में क्या था 3 लाख, सेकंड में क्या हो गया 3 + 3 6 लाख हो गया, देन इज 6 + 4,50,000 that is 10,50,000, then 10,50,000 plus 4,50,000 that is 1 lakh, that is 15 lakh. अभी आप देखो इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना है बेटा आपका 12 लाख. ओके, दैट मींस वो 10,50,000 से ज्यादा है, 15 लाख के कम है, इज इट? yes, ma'am. ठीक है. सो योर प्रोजेक्ट विल लाइज इन बिटवीन टू. ठीक है, दैट मींस 3 इयर्स तो पूरे हैं, बिकॉज 10,50,000 तक तो आपको चाहिए ही चाहिए. सो 3 इयर्स आर कंप्लीट. नाउ व्हाट इज द अमाउंट लेफ्ट? कितना रह गया 12 लाख में से आप 10,50,000 लेस करो, कितना रह गया बेटा 1,50,000. क्लियर? Yes, ma'am. Then you will have to see the future inflow of the fourth year. Fourth year का inflow कितना है बेटा 4,50,000 है, Yes, ma'am. divided by 4,50,000. 1,50,000 को 4,50,000 से divide करोगे, the answer will be your payback period. Is it clear? Yes, ma'am. What about others? Is it clear or not? Yes, ma'am. Is it clear to everyone or should I repeat once? See, what you will do is 12 lakh rupees आपका total था बेटा. ठीक है, 12 लाख आपको चाहिए था. ओके, थर्ड ईयर में आपके पास कितना आ रहा है 10,50,000. दैट मीन्स थर्ड ईयर तक तो आपको पूरा ही चाहिए. नाउ आफ्टर थर्ड ईयर अभी कितना रह गया 12 लाख में से हमने 10,50,000 लेस कर दिया. ठीक है, ये हो गया बेटा 1,50,000. नाउ फोर्थ ईयर का इनफ्लो देखना है, क्यूमुलेटिव नहीं देखना बेटा, इनफ्लो यहां से देखना हमेशा. ओके, सो फोर्थ ईयर का कितना इनफ्लो 4,50,000. This will give you the value of your net present value factor. Is it clear now? Yes, ma'am. Okay, so this is the way we calculate our net present value. Okay, other method is also given over there, that is this is your payback period method. Now I will also show you like how we calculate the accounting rate of return. Although it is very seldomly asked, accounting rate of return बहुत कम आता है. The main thing that is being asked is the payback period method, net present value and the other methods. Okay, accounting rate of return के ज्यादा numerical नहीं आता है. So as far as this theory is concerned, we have completed with the theory, the capital budgeting, then the factors which affect those, the you can say the features. So basically features of the capital budgeting, अगर आपको वैसे भी याद ना रहे तो जो आपके working capital के हैं उसके opposite सारे features इसके हैं. जो working capital है वो basically short term effect देता है, ये long term effect देता है. वहां पे risk कम होता है, but here the risk is very high because the amount which is invested is a huge amount, and the basically the जितने भी आपके decisions होते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं irreversible होते हैं. So that is why it is very risky and they become very important, and these are the difficult decisions because you can't basically predict your future very well in advance. तो आप इतना future अपना प्रेजेंट में इतना वो नहीं कर सकते हो प्लान. अगर हो सकता है अभी आपने कुछ प्लान किया कि ठीक है मैं इस नई स्ट्रैटेजी के साथ अपना बिजनेस लेके आने वाला हूँ, कल को आपका कॉम्पिटिटर आपसे बेटर स्ट्रैटेजी में आ जाए तो आपका कैपिटल इन्वेस्टमेंट का सारा डिसीजन क्या हो जाएगा, you will have to revoke that or you will have to find out the solution for that. So that is why you need to answer these questions very carefully. You have to take the decision very carefully. Okay, so that is why these decisions are very difficult. Then the decision that is main is like
द कैपिटल डिसीजंस जो मैंने आपको मेन बताए थे कि यही नहीं है कि सिर्फ स्टार्टिंग के लिए आपके पास इन्वेस्टमेंट डिसीजन आता है. दे रिक्वायर द डिसीजंस फॉर द existing plants also, like it may be for the expansion, it may be for diversification. Then you may require the decisions for the basically you can say you require the decision for the diversification, replacement. So modernization of your plant, existing plant को modernize करना, that is also a huge investment. अगर आप कोई भी अपनी strategy change करते हो या कोई भी आप नया plant setup करते हो, तब जितनी investment लगती है, modernization के time पे भी बहुत investment लगती है, because you are basically considering your machineries, you are updating them, and it will require a huge investment. So various types of like investment decision, I have told you what is the independent, what is mutually exclusive, and the contingent investment. So you need to understand this, because these are basically asked in the things when you are being asked for this MCQ types of questions. So these things are there. What is a mutually exclusive decision? So you need to understand these. So capital budgeting process, it's basically a fourfold or a fivefold. In some books it is given fivefold, and in some books it is given fourfold. So you need basically understand, like you have to find out the investment avenues which are available. आपको किसी का प्रोजेक्ट का पूरा इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी देखनी है जो आपके पास अवेलेबल है. Then you find out like whether this you have to evaluate it, because कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन अगर आपको लेना है या नहीं लेना है, आपको उसमें इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है, that require a proper evaluation करोगे तभी आप डिसीजन ले सकते हो ना कि मुझे उसमें इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है. Then on the basis of that you select a project. The project may be like either you have to accept with that or you don't have to select that project. So basically we take into consideration kitna cash inflow hai, kitna cash outflow hai, only then we take a decision. Then is execution. Execution में क्या है, जो आपने प्लान किया है क्या वो सब चीजें उसके अकॉर्डिंग हो रही है जो आपने प्लान किया था कि ठीक है मुझे इतना बेनिफिट होगा, इतना कॉस्ट होगा, क्या वो सब चीजें उसके अकॉर्डिंगली एग्जीक्यूट हो रहा है प्रोजेक्ट या नहीं होना है. यू नीड टू फाइंड आउट. whenever you plan a something, it is not completed until you basically execute that, and then you basically find it out whether it is beneficial or not. कोई भी चीज आपने प्लान की, जब तक आप उसके बेनिफिट्स नहीं देख पाते हो तो तब तक आप उसको समझ नहीं पाते हो. ठीक है. Then we have today completed with the 3 methods. The first one, payback, accounting return, and the net present value. So in modern method, although there are given 3 methods here, but there is one more method, that is the discounted payback period method also is there, discounted cashback method. So I'll explain that also. So the numericals I will take one by one. Mostly on my next lecture I will start with the numericals, because the theory aspect will be very less. सिर्फ आपको नेट प्रेजेंट वैल्यू तक मैं करवा चुकी हूँ. प्रॉफिटेबिलिटी और इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न का आपको एक बार बता के थ्योरी, देन वी कैन स्टार्ट विद द न्यूमेरिकल एस्पेक्ट. I hope that the things which I have clarified you is bit clear. That is why I revised all this, because this is the theory, and once you are clear with the theory, then you can proceed with the numericals. I hope it is clear. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay, fine. So for the assignment which I have told you, you can proceed with your assignments. Sir will share with you maybe in a day or two. So then you can proceed with your assignments. Okay, ma'am. Okay. Okay. Have a good day and bye. Bye, ma'am. Thank you. Thank you. Bye. Thank you, ma'am. Thank you. Bye. Ma'am.